je suis vieille. Mais c'est trop long la route. Pourquoi Pourquoi est-on parti m'aider? On est parti parce que j'aimais Jason. Parce que j'avais volé mon père pour lui. Parce que j'avais tué mon frère pour lui. Tais-toi, bonne femme. Crois-tu que c'est bon de toujours redire les choses? Tu avais un palais au mur d'or. Et nous sommes là maintenant. Accroupis, comme de mendiantes. Devant ce feu qui s'éteint toujours. Eh ben, va chercher du bois. Ce que j'ai fait pour lui quand j'ai trahi mon père. Ce que j'ai fait au vieux Pélias quand j'ai essayé que Jason devienne le roi de son île. Ce que j'ai fait 10 fois pour lui. Mais pour moi, cette fois, enfin. Tu es folle, tu ne peux pas. Qu'est-ce que je ne peux pas, bonne femme? Je suis Médée, toute seule, abandonnée. Chandiménée, qui n'a pas envie de la fiancée dans son palais. C'est long demain jusqu'à la noce, hein? Ah, Jason, tu me connais pourtant. Tu sais quelle vierge tu as prise en colchide. Qu'est-ce que tu as pu croire? Que j'allais me mettre à pleurer? Je t'ai suivi dans le sang et dans le crime. Il va me falloir du sang et un crime pour te quitter. Tais-toi. Tais-toi, je t'en supplie. Toi aussi, tu leur feras du mal un jour. Et nous ne sommes rien ici. Deux étrangères, deux voleuses de basse-cour à qui les enfants jettent des pierres. Attends un jour, attends un an. Bientôt tu seras la plus forte. Plus forte que ce soir. Jamais! Mais que peux-tu dans cette île ennemie? Kolkos est loin et de Kolkos même tu es chassé. Et Jason nous laisse aussi maintenant. Que te reste-t-il donc? Moi? Toi, pauvre, Créon est roi. Et il ne nous a tolérés sur cette lande que parce qu'il l'a voulu. Qu'ils disent un mot, qu'ils leur permettent. Ils sont tous ici avec leurs couteaux. Tu me sauveras. Mais que sauveras-tu? Cette peau usée? Cette carcasse de Médée bonne à traîner son ennui et sa haine n'importe où? Un peu de pain et une maison quelque part et qu'elle vieillisse enfin et qu'on n'entende plus parler d'elle. Pourquoi es-tu lâche, Jason? Pourquoi ne vas-tu pas jusqu'au bout? Il n'est qu'un lieu, qu'une demeure où Médée enfin se taira. Cette paix que tu voudrais que j'ai pour pouvoir vivre, donne-la moi. Va dire à Créon que tu acceptes. Oh, ce ne sera qu'une petite minute dure à passer. Tu as déjà tué Médée, aujourd'hui tu le sais bien. Qu'est-ce qu'un peu de sang de Médée en plus? Une flaque qu'on lavera par terre? Rien. Achète, Jason. Je n'en peux plus déjà d'attendre. Va dire à Créon. Non. Pourquoi? Crois-tu qu'un muscle qu'on déchire, qu'une peau qui se fend, ce soit plus? Mais je ne veux pas de ta mort non plus. C'est encore toi, ta mort. Je veux l'oubli et la paix. Tu ne les auras jamais plus, Jason. Héros pour fille de Corinthe. Je sais ce que tu peux donner. Et je suis encore là, tu vois. Tu l'as peut-être fait tuer trop vite. Ton berger. J'ai essayé, Jason, tu ne l'as pas su. J'ai essayé encore avec d'autres depuis. Pauvre Médée. Je te défends, en pitié. Le mépris, tu me le permets. Pauvre Médée encombrée de toi-même. Pauvre Médée à qui le monde ne renvoie jamais que Médée. Médée, et c'est un beau nom pourtant, n'aura été qu'à toi seule dans ce monde. Orgueilleuse. Et emporte celle-là dans le petit coin sombre où tu caches tes joies. Il n'y aura pas d'autre Médée, jamais sur cette terre. Les mères n'appelleront plus jamais leur fille de ce nom-là. Tu seras seule jusqu'au bout des temps. Comment cette minute? Tant mieux. Tant mieux. Et redresse-toi!
Les as-tu oubliés, ces jours où nous n'avons rien fait, rien pensé l'un sans l'autre? Deux complices devant la vie devenue dure. Deux petits frères qui portaient leur sac côte à côte, tout pareil, à la vie et à la mort. Les manches retroussées, et pas d'histoire. Chacun la moitié du barda. Chacun son couteau dans les coups durs. La moitié des fatigues. La moitié de la bouteille au repas. T'aurais fait honte si je t'avais tendu la main quand le passage était difficile. Si je t'avais offert de t'aider. Jason ne commandait plus qu'un seul petit arconaute. Petite armée frêle, aux cheveux levés dans un mouchoir. C'était toi. Mais je pouvais conquérir le monde encore avec ma petite troupe fidèle. Au premier matin sur l'Argo, avec mes 30 compagnons qui m'avaient donné leur vie, je ne m'étais pas senti si fort. Le soir, à la halte, le soldat et le capitaine se déshabillaient côte à côte, tout surpris de se retrouver, un homme et une femme, et de s'aimer. Tout est perdu. La royauté, l'État sont tombés. Le roi et sa fille sont morts. Mort si vite. Comment? 2 enfants sont venus à l'aube porter un présent à Créuse. Un coffre qui contenait un voile richement brodé d'or et un diadème précieux. À peine les a-t-elle touchés. À peine a-t-elle voulu s'emparer comme une petite fille curieuse devant sa glace. Créuse a changé de couleur. Elle est tombée, se tordant dans d'horribles souffrances, défigurée par le mal. Laide. Laide comme la mort, n'est-ce pas? Créon est accouru. Il a voulu la prendre, arracher le voile et le cercle d'or qui tuait sa fille. Mais à peine les a-t-il touchés, voilà que lui aussi pâlit. Il hésite un instant, l'horreur dans ses yeux, puis s'écroule, hurlant de douleur. Ils sont couchés l'un contre l'autre maintenant, mélangeant leurs membres et expirant dans les soubresauts. Et personne n'ose s'approcher d'eux. Mais le bruit court que c'est toi qui as envoyé le poison. Les hommes ont pris leurs bâtons, leurs couteaux. Ils accourent. J'ai couru devant. Tu n'auras pas le temps de te disculper. Fuis, Médée. Non. Vous avez peur de tous ces gens qui courent et qui hurlent? Ces cloches? Tout va se taire. Innocence. Piège des yeux d'enfant. Petite brute sournoise. Vous avez froid? Je ne vous ferai pas de mal. Je ferai vite. Juste le temps de l'étonnement de la mort dans vos yeux.